Күндү саха телевидение көрөөччүлэрэ үтүө киэһэнэн. Бүгүн хэтинни алтыс күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин народна суруйааччыта, драматург, прозаик, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Духовнай академиятын академига, Амма уонна Хаҥалас улуустарын бочуоттаах олохтооҕо, биллэр уопсастыбаннай уонна художественнай деятель Василий Гурьевич Васильев Харысхал билигин биһи кэккэбитигэр баара буоллар 75 сааһын бэлиэтиэ этэ. Баһылай Харысхал сэрии, таптал, киһи дьылҕатын туһунан элбэҕи суруйан хаалларбыта. Кини Аммаҕа саас этэ, сэрии тыйыс тыына, бастыҥ хатыыта, көмүөл, эргиллиэм хайаан да уонна да атын киһи сүрэҕин кылын таарыйар айымньылара испиктээк буолан туруоруллан тыйаатыры таптааччылар улахан биһирэбиллэрин ылбыттара. Онтон олоҕун бүтэһик сылларыгар Харысхал «Победить или умереть» диэн пьесата уус-уран киинэ буолан тахсарыгар, тахсарыгар кини тус бэйэтэ дууһатын ууран туран үлэлэспитэ. Хомойуох иһин суруйааччы киинэ киэҥ эйгэҕэ тахсар күнүгэр тиийбэтэҕэ, бу киинэ ситэн-хотон олус интэриэһинэй ураты сырдык «Белый ангел тундры» диэн киинэ буолан тахсыбыта. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуура уонна духовнай сайдыыга миниистирэ Афанасий Иванович Ноев сэтинньи манныгы күнүттэн саҕалаан сэтинньи 11 күнүгэр диэри Харысхал аартыктарынан диэн өрөспүүбүлүкэ уопсастыбаннаһа кыттыылаах декада биллэрдэ. Ол чэрчитинэн научно-практическай кэмпириэнсийэ Ярославскай аатынан түмэлгэ Харысхалга анаммыт экспозиция аһыллыыта Саха театрыгар хас да испиктээкил итиэннэ эдэр суруйааччылар көрсүһүүлэрэ, төгүрүк остуол уонна да атын тэрээһиннэр торумнаммыттар. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн олох үһүгэр биэриигэ биһиги Баһылай Харысхал 75 сылыгар диэн тиэмэннэн эпииргэ тахсабыт. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай суруйааччыта Баһылай Гөрөбүс туһунан бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар кэпсэтэбит. Кини туһунан үтүө тылынан ахтан-санаан ааһыахпыт. Онон бииргэ олуҥ диэн ыҥырабыт. Студияҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Түлүпүөннэрбит нүмердэрэ түөрдэн икки отут аҕыс тоҕуһун сэттэ уонна аҕыс 914 279 сүүрбэ 62 диэн. Бүгүҥҥү биэриигэ этиилэргитин, санааларгытын күүтэбит, йох диэн булаҥҥыт эрийээриҥ, суруйаарыҥ. Ыҥырыллан кэлбит аудиторбын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Олег Гаврильевич Сидоров, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет журналистика кафедратын сэбиэдиссэйэ, доцент, Илин сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, тыл билимин кандидата. Наталья Ивановна Харлампьева саха норуодунай бэйиэтэ, доҕордоһуу уордьан кавалера, Былытан Ойуунскай Суорун Омоллоон аатынан уонна Ил Дархан художественнай бириэмийэлэрин лауреата, Саха Ирин суруйааччыларын сойууһун барабылыанньатын 2003 сүрүбэ үс сылга бэрэссэдээтэлэ, Россия суруйааччыларын сойууһун барабылыанньатын чилиэнэ, поэт, публицист, тылбаасчыт Наталья Ивановна Түгэһэн. Илья Владимирович Семенов Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин баһылыга. Руслан Игоревич Тараховскай Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын сүрүн режиссерэ, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Алампа аатынан норуот бириэмийэтин лауреата. Үтүөкэ. Александр Докторов, Василий Гурьевич Васильев Харысхал сиэнэ, Москубатааҕы экономика үрдүкү институтун экономика салаатын иккис кууруһун студиона. Түкээнэ. Пантелеймон Пантелеймонович Петров Саха Республикатын гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар кыһалҕаларын чинчийэр институт старшай научнай үлэһитэ, история билимин кандидата. Билигин кыраайы үөрэтээччибин. Кыраайы үөрэтээччи. Үтүө кэһэннэ. Үтүө Дьэ, бу курдук бүгүн биһи кэпсэтэбит, онон күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Кэпсигэ киириэххэ, бастаан утаттан биһи бу Баһылай Үгүрэбис сиэниттэн кэпсиини саҕалыаҕыһананныбыт Александр эйигиттэн. Эн оттон тус бэйэҥ бу эһээҥ туһунан кэпсээн сырдатын ааһарыҥ буоллар. Отон миэхэ эһээм аҕам курдук этэ. Мин аҕата уһук улааппыт киһиэхэ наар хүмэлээн-амалаан, миэхэ бастакы учууталым курдук этэ. Киһини эттэххэ. Бу наар мэлдьи бу Аммаҕа айаммытыгар наар массыынаҕа олороммут тарбаҕынан хубу алааска маннык дьоннор олорбуттара, хубу манна-манна буолбута диэн кэпсиирин мин кэрэхсии истэр этим. Эн биһи биэрэбитер кэлэн кытта сылдьыбыттааххын. Икки тыһыынча өрбөс сылга. Ону оскуола оҕото этиҥ. Оскуола оҕото этим. Айыы кыһатын бу хүбэ төрдүс сыллаахха кыһыл мэтээлинэн бүтэрэммин бу Москва куоракка киирэммин үөрэнэ сылдьабын. Итиһилэхтик, айымньылаахтык. Онуттан эһэҥ холобура эйиэхэ ордук бу итэтэҕин дии. Өрүү сүбэ-ама буола сылдьыбыта, аҕам кэриэтэ диэн. Ордук холобура кини туох үтүө хаачыстыбатын бэлиэтиэн бэлиэтиэххин сөбүй? Өйгөр санааҕар туох хаалбытый холобура? Кини оттон киһи дууһатын чопчу билэр этэ. Бу эн искэр туох буһарын, тугу токкуйдуургун, ону наар өйдүүр этэ. Холобур. Ону инник буһан-хатан диэххэ хайыыр этэ. Сүбэ-ама чопчутук биэрэр этэ диэххэ. Өп, онотон атыттар ханааларын эмистиэххэ баһылай көрөс туһунан дьэ кинини кытта алтыспыт түгэннэргитин, кэмнэргитин ордук өйгө санааҕа туох Наталья Ивановна? Оттон мин Баһылай Егоровыһы бу манна олорор дьонтон араха арай Олег Гаврильевич тэҥҥэ бастар буолла. Төрдүнчү биэһинчи сыл тэҥҥэ бииргэ аргыстаһан литератураҕа биир кэмҥэ киирэн бииргэ үлэлээбит киһим буолар. Оннуттан кини сүрдээх үлэһит, бастатан туран суруйааччыга ирдэбил талааннаах, дьоҕурдаах буолуохха сөп. Ол гынан баран үлэлээбэт, аанньа ханаабыккын ситиспэт буоллаххына, ол этэргэ дылы тугу да кыайбаккын. Оттон Баһылай Егорович ол чааһыгар олох хара үлэһит этэ. Уонна аһыырын даҕаны умнан туран Тоҕо эрэ бэрээдэги даҕаны, ханна эрэ барыахтааҕын даҕаны олох билэтэргэ дылы приоритетын баһааран оннук үлэлиир идэлээх этэ. Оттон айанньытын туһунан олох туспа кэпсээн, манна олорор дьоннор бары билэллэр. Хайдахтаах курдук кини ыраах айаннарга сылдьыбытын уонна онно эмиэ таах көннөрү күлэйдээһин буолбатах, үлэлии барар буоллаҕа дии. Ол ону бары манна олорор дьоннор билэллэр, ааҕааччылара да билэллэр. Оннук айаннаабатаҕа буоллар, кини ити билигин оҥорбутун ааҕаны арааһа оҥорор кыаҕа суох да буолуо эбитэ буолуо. Бу соҕотох Саха театрыгар турбут 12 спектакль диэн биирдэ санаан көрдөххө, тоһудургу баҕайытык этиэххэ сөп. Оттон дьиҥинэн толкуйдаан көрдөххө, бу улахан үлэттэн тахсыбыт дьыала. Аны ол иннинэ барыта докуменнарга, барыта архыып матырыйаалларыгар олоҕуран суруллубут айымньылар буоллаҕа дии. Онно театр кытта үлэлэһэр, оттон мин кини туораттан көрө сырыттахпына олус судургута суох быһыылаах этэ. Ону эмиэ уйарга, ону эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэргэ эмиэ туспа майгы, туспа сыһыан наада быһыылаах этэ. Ол ону барытын кини уйан үлэлээбитин мин билигин кэлин сөҕө саныыбын. Оннуттан кини Өссө биир хаачыстыбатын этиэхпин баҕарабын, бу биһиги биһи кэннибититтэн иһэр суруйааччыларга соччо сайда илик туу, соччо суох туу хаачыстыбаны. Кини атын омук дьонун кытта наһаа үчүгэйдик билсэр, кэпсэтэр, доҕордоһор этэ. Олох тэбис тэҥҥэ кинилэри кытта онно биир эйгэҕэ үйэтин тухары сылдьыбыт киһи курдук буолан хаалар этэ. Ол иһин даҕаны кини элбэх нуучча доҕоттордоох, нуучча суруйааччыларыгар күн бүгүнүгэр дылы кини үтүө тылынан ахтар, саныыр дьоннордоох. 1983 сыллаахха быһыылаах этэ. Мин оччолорго хомсомуол обкомугар үлэлии сырыттахпына кини эдэрдэр сүбэ мунньахтарыгар барбыта. Эдэр драматурдар сүбэ мунньахтарыгар. Ол баран онно сүрдээх ситиһиилээхтик сылдьан, хайҕанан, Союзка киирэргэ рекомендация ылан, үөрэн-көтөн кынаттанан аҕай кэлбитэ. Ол онно билсибит дьоннорун кытта бу 83 сыл уонна 2000 билигин 25 сылда барыар дылы бу дьоннорун кытта доҕордоһон, табаарыстаһан, биир ханаалынан сылдьыбытын мин холобура үрдүктүк сыаналыыбын. Онно кини нөҥүө хаһан баҕарар хайа баҕарар нууччалыы тылынан тахсар, киин сиргэ тахсар, Москва, Санкт-Петербурга тахсар изданиеларга, сурунаалларга, хаһыаттарга кини нөҥүө тахсыахха сөп этэ. Хайаан да билэр киһилээх, оннун тукатын кытта туох эрэ бигэ сибээстээх буолан иһэр этэ. Ити качество мин санаабар киһи аайы баар качество буолбатах, киниэхэ ол баар этэ. Онно кини ону бэйэтин туһатыгар эрэ буолбатах, ту бэйэтигэр, конечно, тугу эрэ туһаммыта буолуо, бэчээттэнэригэр, хайыырыгар, рецензияҕа киҥҥэ. Кини үксүгэр ону атын дьон туһугар, союз сайдарын туһугар туһулуур этэ. Ити хаачыстыбаларын мин биллэн турар билигин киһи барбытын кэннэ сыаналанар идэлээхтии. Биһиэхэ эрэ буолбатах, атын да омуктарга оннук. Ону билигин санаан көрдөххө, итинник хаачыстыбалаах киһи оччо элбэҕэ суох. Махтанабыт. Олег Ильич. Баһылай кырдьык бу олох үөһүгэр сылдьыбыт киһи. Та мин биир дойдулаах буоллахпын. Аммалар ол иһин кини мин убайбын кытта бииргэ үөрэммиттэрэ. Ол гынан биһи Баһылайдыын ыксата мин коммунизм туттута хаһыатыгар Амма хаһыатыгар үлэбин хаҕалыахпыттан билсэн барбыппыт. Онно ити биирдэ Баһылай балыһа аттахпына. Современная драматургия диэн журнал аҕалла. Она Олег те олох литература кириэххин наада диэн туттаран баран драматургия боруобалан. Манна Андрей Савич Олоҥхо театра диэн статьята баар диэн. Ол Андрей Савич бастакы статьята этэ. Ону аахпытым кэмрэ мин хайдара иһин биир баччааҥы драматургия бэйэбин холоммокко сылдьабын. Оттон ити Баһылай буоллаҕына бу Аммаҕа айар дьону түмэргэ улахан оруоллаах. Биһиги мелодистар, хоһоон айааччылар, билин республика бары биллэр ааттар Дмитрий Спартакович Емельянов Тоболлун, Афанасий Кузьмин, Иннокентий Сивцев, поэттар Саргылана Гольдерова, Семен Капитонов ити бары биһи биир түмсүү буола сылдьыбыппыт уонна Баһылай оччолорго өссө Нина Харитонова телевидениеҕа оччолорго кини Аммаҕа үлэлиир этэ. Итинник айар дьоҕурдаах дьону түмэргэ уонна ити өрүүтүн да оннук туохтаах этэ. Ити холобура кини мин санаабар сүрүн туга уонна ити конституцияны саха олоҕун олохтуур саҥа кэмҥэ онно күүскэ үлэлээбитэ уонна онтон олох тута сылдьар этэ. Биһи бу сахабыт хайдыахтаах бу конституция олоҕуран диэн Олег Михайлович Николаев олох биир уҥа илиитэ да этиэххэ сыыспатын буолуо бииргэ элбэхтик кэпсэтэн үлэлэһэн кэлбиттэрэ уонна Михаил Ильич өссө кини эн бу наукаҕа киириэххин наада диэн ити интеллигенцияны иммиграцияны үөрэтэргэ элбэхтэ ыйан кэтэ кэпсэтэн үлэлэһэн турар уонна бу Амма айылҕатын көмүскээһиҥҥэ Баһылай олох маны биһи туспа билэтиэхпитин наада. Кини оччолорго Аммаҕа күүскэ үлэни ыыппыта. Аны туран бу куоракка учуонайдары наука, культура деятеллэрин түмэн холобура Андрей Савич Барыыһабы Амма устун туох оҥороннор, устаннар, онно эмиэ барытыгар Баһылай биир көҕүлээччи, сирдээччи уонна ити эпитим курдук Дмитрий Спартаевич Емельяновтан өссө обкомҥа киирэннэр туруорсаннар мөҕүллэн да турбуттара элбэх этэ. Ол да буоллар Баһылай Антоин сыалын ситиһэн бу Аммаҕа маһы кэрдиини леспромхоз тэрилиитин тохтотон турар. Онно Москваҕа тиийэн араастаан булан докумуоннары аҕалан Ольга Петровна Сидоркевичка биэрэр. Митин этиэхпин наада Ольга Иванова быһа эфиргэ тахсан кэпсээн ити тохтоон турар. Угуйу кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит бииргэ олоҥраатымын тэйимэн. Күндү көрөөччүлэрбит Баһылай Үгүрөбүс Васильев Харысхал баары буоллар бүгүн 75 сааһын туолуо этэ. Кини туһунан бүгүн үтүө тылынан ахта, кэпсэтэ олоробут саха телевидениетигэр олох үөһүгэр биэриигэ. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Угуйукка барыахынньыгар биһиги арыгы кэпсэлэр Эти Амма айылҕатыгар кини эмиэ тулалыыр эйгэҕэ улахан болҕомтотун ууран харыстааһыҥҥа эмиэ үлэлээбитэ диэн. Оннук буолла дии. Ол туох Амма баһыгар леспромхозтары МВД лиинтэн тутуохтаах этилэр. Ол ону Баһылай туруорсан докумуоннары булан Ольга Петровна Иванова Сидоркевичка биэрэр. Ольга Петровна Москваҕа тиийэн быһа туохха таххар сарсыардааҥҥы биэрии баар этэ. 180 минут диэн этэ дуу. Онно кини Татьяна Веденееваны билсэр буолла. Ол иһин быһа таххан онно бу этэн көрдөрөн онтон ыла дьэ ити леспрохмустары тохтотон тураллар. Ол тутууну онон Баһылай итиннэ улахан оруоллаах. Ити эрэ буотах буолла. Ити бартын Баһылай кыттыбыт, үлэлээбит тугун аҕыннахха манна бүгүн киэһэ биһи бүппэппит. Кини хайдах дьону түмэрин Муна ити журналистикаҕа мин санаабар сахалыы тылынан олус талааннаах мин классическай айымньылары суруйан мин холобура ити билиҥҥэ дылы кини репортажтарын олох били баар курдук ханыгын ааҕа олороҥҥун. Онно бу тэҥҥэ сылдьыһар курдук ханыгын. Уонна атан ол гынан ити студенныы сылдьан хаалыр. Уонна хаама интэриэһинэ кини икки тылынан суруйар этэ буолла. Нууччалыы тылынан суруйбут бас, биир бастакы айымньыта Виталий Тимофеевич Андросов туһунан. Студеннар дьон олох табаарыстыылар. Уонна ол Виталий туһунан молодежь төкүтүө хаһыакка суруйбут. Ону миэхэ кэпсиир этэ. Ону мин бу Виталий барбытын кэннэ ити ахтыы кинигэтин таһаарарга ол ону библиотекаттан баран буламмын ол кинигэ киллэрэн таһаарбыппыт Баһылай тугун суруйуутун. Итирдик биһи Баһылайбыт, конечно, киэҥ. өйдөөх дьону түмэр талааннаах. Аны ити эмиграцияҕа көрдүү барарыгар онно баар саха дьонун түмэн үлэлэтэн диэххэ көмөлөһүннэрэн ол эмиэ чахчы аны биһиги Австралия Брисбен куоракка тиийбиппитигэр нуучча миграннарын көрүстүбүт. Олору бастаан кинилэр хайдара тэйиччи курдуктар биһиттэн. Ол баран баһылай кэпсээн-ипсээн барда, докумуоннарын көрдөрдө, бартын илдьэ сылдьар. Ону дьэ ылыналлар олох кэпсэтэннэр ити Асклюдот Афанасьевич Рязанскай онно кыра уолун кэргэнэ Ирина Кельци диэн көрсөн биһи ол кини уҥуоҕун буламмыт онно Баһылай сиэр-туом толорон биир өттүнэн ити биир улахан сыала этэ олоҕун сыала олох Асклепидоты аскыл диэн ааттыыр сахалыы олох аскыл туом булуохтаахпыт диэн аха онуттан баран оннук сиэр-туом толорон ол гынан ити докумуоннара барыта архыыба кыайан көстө илик аскыл киэнэ ото бу кэнники икки сылга ити кэлин өссө үс ыстатыйатын буллубут икки бэйэтин суруйуута биир былаана кини ахталлар ону ити эмиэ туспа кэпсээн буоллаҕа дии онно ити Баһылай үлэтин мин төбүлүн хитэрэр баҕалаахпын онон биһи өссө даҕаны бу Баһылайы кытта үлэбитин халгыахтаахпыт. Илья Владимирович, мен дигин әлеген баһылыгы ханата истиэххэ баалсын. Мин Баалай Харысхалыттан амыстан билсиим диэн кэпсээнин ааҕан Амма саас этэ диэн Тураҕааскы диэн кэпсээнин ааҕаммын ытыахпар диэри аахпытым. Онтон дьэ кэнники 2010 сыллаахха эдэр суруйааччылар союзтара кэлэн онно туохтарбын билиһиннэрэрбэр онно билсибиппит. Онтон кэлин Мээндиги нэһилиэгин аҕа баһылыга буолан баран кини төрөөбүт дойдутугар буоллаҕа дии. Онно үчүгэйдик билсэн барбыппыт. Оннуттан бачча улахан киһи бу Мээндигиттэн төрөөбүт диэн төмүү депутаттары кытта сөбүлэһэн баран бу Мээндиги нэһилиэгин духовнай лидерэ диэн звание биэрбиппит. Онно специально мэтээлиин оҥотторон хайаан анал мероприятиелаах. Оннуттан бу улахан дьоннору тыыннааҕар харыстыахха наада, тыыннааҕар аатырдыахха наада, убаастыахха наада диэн санааттан бу олохтоох модельнай библиотеканы харысхалаатынан иҥэрбиппит бэйэтэ тыыннаах дээнэ. Онно паркаҕа кини аатынан парка оҥорон тэрийбиппит. Онно мангальнай зоналаах, волейбольнай площадкалар, үҥкүүлүүр ирдээх, амфитеатрдаах, пляжтаах. Кэлби борбут киһи барыта харысхал дүйбэс диэн Аха. Оннуттан баала харысхалыттан бастаан оттон ону маны кыратык бичээн хуруйар этим. Онуттан кэнники бу Абаҕа нэһилиэгин Долунда театрдар артыыстара туохтара үлэһиттэр Женя Попова режиссер дьиэбэр кэлэн олорон оронно драматург диэн хайыта олордохторуна хайдахпын баабатаҕыттан честно эттэххэ сүрэҕэлдээн онтон оронно дьэ үөһээ этээскэ тахаммыт үлэ уһуруйууларбын көрө олорбуппут онно дьэ баала харысхал наар Ылдьаа Гынээс диэн ааттыын аана аһыма Ылдьаа Гынээс баар да ол дьэ баһылай кэллэ дии аллараа түспүппүт орону баала харысхал кэлбит эбит дии үөрдэ аҕай Женя Попованы эмиэ олор билэр режиссера Олинаттан Торонно кэлбиккин хайдар эбиккин диэн буолла. Инньэ гынан бастакы драмабын оннук уһуруйан турабын. Оннуттан кини туох диэн этэрдэн эн айар үлэҕэр күн аайы иккилии таас иһин биэриэхтээххин диир. Сутка үһүбэт таас баар диир. Аҕыс чаас утуйаҕын, аҕыс чаас үлэҕэр баран главалаа. Онтон Халкы аҕыс чааскар тугун аҕаны диир. Үс чааскар аһыыгын чэ үс чаас бардын диир. Онтон биэс чааһы тугун аҕаны диир. Онтон икки чааһын аатар хоруй диир. Сүрэҕэ оһоххун эн диир. Ону биэс чааска туран гэнэ оннук гыныахтаахын. Алта чааска били паркабытынан баран эрчиллэбит диир. Ол эрчиллэ дьоммут аллараа өрүскэ бу сиэнинээн Сашалыын балыктыы турар буолар айыннар. Ол сиптирин олох сөбүлүүр. Оннуттан Баһылай Харысхал дойдутун хаан дааны Оннугата кини өрдүбүр бай тэйэ Онно төрөөбүт төрүүр, онтон Хоморсун нэһилиэгэр кини оҕо сааһа ааһар киһи буолар. Онтон бу Дьокуускай куоракка кэлэн үлэлиир-хамсыыр муксуллар. Ол гынан баран кини айымньыларыгар эчи турахааскыта даҕаны дьиннээх мэндиги олорорбут ат эбит эчи туу хаах диэн ыт ыт эти сержант Попов диэн драмата сир ыарыыта драма эти кыыс ыһыаҕа номох ынырык элбэх эти мэндиги туһунан баар эбит онтон бу кини 2007 сыллаахтан кини бу мэндигэ кэлэн олохсуйар сайынын сылдьар, кыһынын суруйуон баҕардаана кэлэр бу Дмитрий Петросевич Наумов уонна Александр Ремеевич Артемьев, Иван Васильевич Назаров буоланнар бу Харысхалы именно бу дойдутугар аҕалаарылар оннук программанан дьиэ туттаран биэрэллэр, онтон аймахтара улаана благоустройствотун тугун оҥороллор. Ол иһин кини кыһыннары сылдьар туохтанар условия баар буолар. Онтон ыла дьэ бу Мэндигэ биһэ ол духовный лидер буолан ол бараас элбэх тутуулары барытын ыыттар ыыттарар маннык гына ханаада олордо сылдьан балааска кэлэр онну кэпсиир ол алааска барар онну кэпсиир эһии кэлэн уже алааһыгар кэлэр онно атын историяны уже кэпсээн барар ону барытын сааһылаан кэнник эбиппит кырдьык Харысхал бэйэтин дойдутун харысхал курдук араас тутууларына тугунан барытын Оннуттан ол тутуулара билигин даҕаны туризм хайдыытыгар сүрдээх улахан көмөнү биэрэ турар. Олус үчүгэй дибат. Аха, оннуттан оруолна анараа дойдуга аттанар күнүгэр күнү сааһылардахпын эрийэн эрийэн этэр. Оннуттан ол маннык гына ханаан маннык гына ханаан кэс тылын курдук этэн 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 накаас тоҕо кэс тылларын кыра-кыралаан олоххо киллэрэ олоххо киллэрэ дебит махтанабыт Пантелеймон Пантелеймонович эһанаан истиэххэ баһаалыста Мин Баһылайдыын биир кэмҥэ университекка үөрэммиппит. Кини миигиттэн икки сыл балыс. Мин аҕа этим. Ол гынан баран кини икки курс инники халаатыгар үөрэммитэ. Аны диэ. Аны кини курсугар туох да оҕолоро үрдээх, билиилээх-көрүүлээх, таһымнаах баҕайы оҕолор этилэр. Ол иһин да кини үөрэммит курсуттан үс норуот суруйааччыта тахсыбыта. Егор Немохов, Семен Попов, Тумат уонна Баһылай. Аны тон билимҥэ наукаҕа доктордар. Олор истэр саамай биллэллэрэ Илларионов Баһылай Баһылай. Вот. Ити курдук улахан таһымнаах курс. Абытай Оннук. Онтон 1971 сыллаахха строй этэрээккэ бииргэ Уус Таатта үлэлээбиппит. Кини дьэҥин илиитэ эчэйиилээх буолан биһиэхэ завхозтаабыта. Онон элбэх оҕону аһатарга дьэ сүүрэн-көтөн биэрбитэ. Аны туох да үчүгэй быыстала суох бэрт өлгөм аһылыга аһааммыт биһиги күүстээх үлэ үлэлээбиппит. Оннук. Онтон уонна оттон ол кэннилэртэн элбэхтик билсибит, көрсүбүт буоллахпыт. Аны кини дойдутаттан Амма улууһа гражданскай сэрии хаҕына туох да сирэ-уота, дьоно-сэргэтэ хабыллан улаханнык эмсэҕэлээбит улуус буолла. Ону кыргыттан били дьон кэпсээнин истэр. Уонна дьиҥнээх хайдах туох буолбутун барытын ону кэпсэл оҥостор этэ. 2013 сыллаахха Афанасий Васильевич Мигалкин уонна Баһылай Егорович буолан экспедиция тэрийбиттэрэ. Мендиги бөһүлүгүттэн чугас билиистээх алааһа бар. Онно гражданскай сэрии хаамай бүтэһик кыргыһыыта диэн ааҕаллар кыраайы үөрэтээччилэр уонна даҕаны туохтар историктар. Так, ону ол чинчийдибит биһиги. Кини экспедиция тэрийбитэ, онно Хаҥаластан Николай Афанасьевич Макаров, кыраайы үөрэтээччи Прокопий Романович Ноговицын уонна Амма бэйэтин олохтооҕо филология доктора Епремов Николай Николаевич иһин кэлэннэр бары кыттыһан онно кини дьиэтигэр олорон хас да хонук ол билиистээх алааһын чинчийбиппит. Оннуттан онно кини этэр этэ, бу манна Пепеляевтэр байыастара көмүллэ сыталлар диэн. Оннук этэн турар. Ону ол сирин чуолкай кини билэр этэ. Онтон туран кэнники итиннэ поклонный крест турбут. Ота Афанасий Васильевич Мигалкин Баһылай сүүрэн көтөннөр итиннэ ол покровный крест турар. Сөп, билигин дьэ биһиги уочараттаах тохтобулбутугар барыбыт доҕоттор угуйук, ол кэлэтэргиллиэхпит, кэлэр түһүмэхтэртэн биһиги түлүппүннэр ылыахпыт студия, онон дьэ эрийээриҥ Төрдүникул таас тоҕуһан сэттэ. Баһылык Харысхал 75 сылыгыранаан бүгүн кэпсэлэр Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит үһүс түһүмэҕэ саҕаланна. Биэрибитин сэргээн көрө олоруҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан көхтөн булаҥыт эриин, суруйун күүтэбит. Билигин бу кэмҥэ Саха академическай театрыгар Баһылай Харысхал Эргиллиэм хайаан да диэн спектаклэ буола турар. Вот Руслан Игоревич. Буола турар. Оттон бу 2002 сыллаахтан буоллахпына бу спектакль туруоҕуттан сылын ахсын дьэ Баһылай Дьөгүрэбис аата ааттанан бу спектакль дьэ дьон эргэ чахчы норуот биһирэбилин ылбыт үтүө көстүү. Уонна Наталья Ивановна 12 спектакль уоссанан Харысхал кине Ону 12-тин атына ити Четер кыама мин буллаана 2 тыһынчыкка сыллаахы бүтэрэн кэллээн. Ол онтон үлэлээн бардахпыт Василий Егоровичтын. Онтон ити Аммаҕа хаас этэ диэн театрга турбута. Хаха театрыгар. Вот ди. Онтон мин холобур кинилиин үлэлэспит айымньым бэйэтин кытта илэ маннык үлэлэһэн артыыс да быһыытынан, режиссер да быһыытынан үлэлэспит айымньым биэс айымньы бииргэ үлэлээбиппит. Холобур биһи кэлбиппитигэр эргиллиэм хайаан да бара турар этэ репертуарга. Онтон дьэ хаҕаламмыта үлэбит Василий Егоровичтыын. Ол курдук бастакы үлэбит күлүмнүүр туһунан этэ, бастыҥ хатыыта диэн. Ол ону хуруйбута. Ол оннуттан режиссер уонна артыыс быһыытынан үлэлээбитим кинини кытта. Николай Егорович Афанасьев диэн учуутал оруолун толорбутум. Онтон ол кэнниттэн Көмүөл диэн Ксенофонтовтар дьиэ кэргэн туһунан айымньы үлэлээбиппит. Онно Байбал Ксенофонтов оонньообутум. Онтон Кэт Марсден Айыы санаа анньала диэн бу Саха сиригэр Кэт Марсден диэн английскай сестра милосердия кэлээдьибит туһунан Бүлүүгэ кэлээдьибитин туһунан пьеса суруйбута. Ол онно эмиэ режиссер, онно артыыс быһыытынан үлэлээбитим. Уонна туох учуутал диэн Михаил Андреевич Алексеев туһунан эмиэ пьеса суруйбута. Онно эмиэ үлэлээтэхпит Онно оттон Василий Егорович ити улахан айымньылары суруйдаҕа дии, историческай айымньылар саха ытык ыалларын туһунан, саха улахан учууталын туһунан, народный учууталын туһунан. Ити, ити интернет Бүлүүгэ баар интернет туһунан, ити Сосновкаҕа баар, Күлүмнүүр туһунан. Ону биһиги оттон эдэр ыччаттар кини тула мустан Андрей Хаус тула, Василий Егорович тула мустан үлэлээн үлэлээтэхпит дии. Онно буоллаҕына театрга маннык кэлэн баран били Чехов, Шекспир театрга үлэлээтэхтэрэ диэми. Онно онтон күүс эмиэ ыллахтара дии вот суруйааччы буолалларыгар. Ол курдук Василий Егорович эмиэ улахан тирэх ыллаҕа дии Миэхэ театрыттан. Ити режиссер кытта тэҥҥэ үлэлээн, артыыстары кытта тэҥҥэ үлэлээн. Онно биһигитини Саха театрын хайдара маннык ииппитэ бу артыыстары, эдэр артыыстары энергиялаах баайата бэйэтэ. Уонна били хуруйан баран мэ диэн баран умна эспэт, быраҕа эспэт буолла. Маннык хуруйан баран оруолгун биэрэр буолла. Биэрэн баран дьэ хас биирдии эдэр артыыһы кэрийэ сылдьан кэпсэтэр маннык кэпсэтэр, онно оруолга киллэрэр. Кини маннык этэ, оннук этэ да, оннооҕор Байбал Ксенофонтов ханна көмүллүүбүт сирин көрдөрбүтэ бу Никольская церковь кыһатар аттыгар. Онтон дойдутугар бара сылдьыбыппыт ити туохха Хаҥаласка. Барытыгар оннук остуолбалары көрдөрбүтэ били Ксенофонтовтар остуолбаларын. Көмүөлтэн харыстыыр остуолбалар. Итинник ымпыгар-чымпыгар дылы хас биирдии артыыһы иҥэн-тоҥон маннык оруолга киллэрэр этэ. Артыыстары наһаа таптыыр этэ уон эдэр артыыстары. Ромушка, инньэлинник аһаттатылыыр этэ. Ол иһин биһи артыыстар наһаа аһыллыбыппыт киниэхэ. Хайдар аҕабыт курдук көрөр этибит. Онно ол иһин буолла оруолларбытын буолла хайдар кыайа хотон ньообуппут. Ол кини били испиктээкиллэрин успех онно сатар этэ. Били ситиһиилээх баатык дьоҥҥо тиийимтиэ баатык барар. Ол кини артыыстары эмиэ режиссер курдук Андрей Хаустан саһаан дьааран за кулисами дьэн репетициялиир этэ этэ. Ону ол да биһи наһаа сөбүлүүр этибит. Көстүүмүгэр тиийэ аны хайыыр этэ, этэр этэ. Кинилэр баҕана маны кэппиттэр, маны кэппиттэр, атаҕатынан аха маннык этэ диэн. Ол иһин инник драматуртан хэдэх тик көстөр буолла дии театр эйгэтигэр. Ирдэбиллээх. Ол иһин биһиги билигин наһаа суохтуубут Василий Егоровы ахтабыт. Онно айымньылара күүстээх паай этэ. Уонна Саха театрын бары артыыстар этэллэр. Кини хуруйбут хуруйуулара түргэн маатык үөрэтиллэллэр. Холобур, үстүү чаастаах спектакльлэр бу дии. Үстүү икки аҥаардыы улахан мас спектакльлэр хуруйар бу. Ону кини хуруйбута буоллаҕына түргэн маатык иҥэн хаалар үөрэтэргэр. Холобур, биһи атын араас суруйааччылар оонньуубут буоллаа дии. Ону хор хуруйааччы айымньыта туох баатык киирэр, били туох баат ыарахан оҕустук киирэр үөрэтэргэ. Кинини ол арыыламмыт курдук ымнаҕас баатык киирэр этэ, ол аата кини букваларын кытта дьүөрэлиир, хатаан дьүөрэлиир. Холобур, Ойуунускай, Алампа айымньылара эмиэ оннук ымнаҕас баатык киирэллэр артыыска. Букваларын дьүөрэлииллэрэ эмиэ чочуйан оҥороллоро көстөр. Улахан суруйааччылар бу. Василий Егорович айымньылара эмиэ оннук. Букватын сөптөөх баатык дьүөрэлиир буолан арыыламмыт курдук киирэр уонна оннук бэйэҥ артыыс иҥэн-тоҥон туран көрөөччүгэ мэлэ хаҥарарыгар эмиэ үчүгэйдик барар. Энергиялаах буолар дии. Түктэ эбит. Ол иһин ити суруйааччы быһыытынан улахан суруйааччы уонна туох иҥэн-тоҥон үлэлиир киһи буолан айымньыларын улахан күүһэ итиннэ сытар. Биир улахан күүһэ буоллаҕа дии. Ол иһин билиҥҥэ дылы кини айымньылара бу уонча сыл буоллабыт бара тураллар дии. Туох толору залга. Толору заллаах бара тураллар. Тематын наһаа үчүгэйдик талар, конфликттарын үчүгэй баатык туруортуур вот бile событияларын пьесатыгар. Ол иһин холобур мин режиссер быһыытынан эмиэ үлэлээбит буоламмын холобур туох этэ худурга этэ холобур үлэлииргэ. Аны буллаҕына мин улахан суруйааччыбын иин хайаабат били. Тан били үөһэттэн аллара көрбөт диэбит. Эдэрдэргэ тэбис-тэҥҥэ үлэлиир. Ол мин хаҥа хаалаан режиссер буллаам ол хаҕана. Ону миигин хэнээбэт да хайаабат этэ. Тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэр маннык. Ону ола маннык хыана наада, маннык ону хуруйан аҕалар, маннык маннык наада диибин булла. Ону хассыныыр ол хуруйан аҕалар. Биэрэр. Ону абырах курдук киллэрээ эбит. Хеп. Онтон бүтэһигэр били маннык туохтаах хадar буолбута. Ксерокопиятын тута сылдьар. Онон уурар. Онон хыана бара турар. Биир бир сэрии дьоот. Онон бэчээттир. Көрө бэчээттир. Хуруйан биэрэр көрдөрөн туран. Маннык хыана наада буолаарыгына Василий Егорович хуруйа турар дии. Оны хуруйан биэрэр. Чук-чук-чук таһаарар оны биэрэр. Оны киллэрэ аҕан разу спектакльге. Э били туохкар репетицияҕар киллэрэ аҕан бу. Инньэ гынан бу спектакль түргэнник таккааччы эмиэ оннук. Рядом олорон хуруйа олорор булла. Аттыгар олорон. Миэстэтигэр. Миэстэтигэр. Не отходя от пальмы диэбиккит. Ол иһин оннук эмиэ биир түргэн тарҕаан эдэри кытта баны биир тэтимҥэ үлэлиир үчүгэй баайыннык свойстволаах этэ киһи быһыытынан. Ол иһин ити онно иһиллиир этэ маннык. Били спектакль барар буолла. Спектакль хаҥа таххарда. Премьералаата. Ол премьералаабытын кэнниттэн кэлэн зрительнай залга олорон Островскай били иһиллиир этэ отта. За кулисами олорон спектакль. Ол курдук кини маннык иһиллиир этэ. Иһиллээн баран чочуйан биэрэр этэ оруолгун холобур. Холобур эн арты бу манна көннөрөн биэриэххэ диэн. Бу этиитин. Онон көннөрөн чочуйан биэрэр. Оннук чочуйан биэрэ сылдьааччы. Ол иһин бүтэһигэр били маннык туох шедевр курдук буолан таххар бу. Бары өттүттэн маннык чочуллубут айымньы буолан таххар бу. Умна эспэт бу. Бэйэтэ режиссер кэриэтэ. Оттон хаддар оннук свойстволаах Учуутал талааннаах баһылай этэ. Онно учуутал талааннаах эдэрдэри иитэр этэ. Дьоҕурдаах этэ булла. Онно ити саханы саха дэтэргэ күүс көлөлөөбүтэ. Холобура Баһылай Далан тула кинилэр мустаннар Николай Лугинов, Урсун, Андрей Савич буоланнар бэйэлэрэ туспа туох этэ кыра бөлөх курдук. Онно мин эмиэ ити аҕыйахта сылдьыспытым. Но биһи Баһылай Семенович туох этэ олоччолорго бу саха историческай туга өйө-санаата төннүөхтээх диэн. Уонна ити тулаайах оҕото Бүтэй Бүлүү, Тыгын Дархан тахсар кэмнэригэр Кинилэр бииргэ сылдьаллар этэ, ол иһин холобура Баһылай Даланы холобура Аммаҕа таһааран, онно историческай миэстэлэрин хартыннаран кэпсээн, кини били олох оҕо сылдьан историяны билсибит, үөрэппит буолан, адьахай киэҥ билиилээх этэ. Чааһыгар ол иһин ити спектакльлар оруоллара улахан саха өйө-санаата уһуктарыгар уонна Сахабын дэнэригэр. Сахабын дэнэригэр ити саха омук тэриллэригэр Баһылай эмиэ биир сүрүн Андрей Савич кытта тэрийээччи этэ. Онно ото итини мин барытыгар сылдьыспытым, иһиттэн көрөмүн билэбин диэххэ наада. Ол иһин ити өттүн биһи эмиэ умнуһуохтаахпыт. Ол кэлин ити Баһылай спектакльлара кырдьык бу уларыйыы кэмигэр ити 2 сылларга сахаларга төнүннэрбиттэрэ бу историческай бу дьоммут ааттарын. Ол ити Павел Ксенофонтов кимаҕынна Руслан биһи ити киниэхэ өйдөбүнньүк туруорарбыта Никольскай таҥара дьиэтигэр Баһылайдыын бииргэ итини аҕалаабыппыт уонна ити национальная библиотека истиэнэтигэр күлүмнүүргэ өйдөбүнньүк досканы туруорарга биһи Баһылайдыын онно үүрэн-көтөн тэрийэн онно били Герман аҕабыт өйөөн оччолорго ити Никольскай таҥара дьиэтэ ол иһин Баһылай ити чааһыгар ыыппыт үлэтэ элбэх биллэн турар. Илин сурунаалга кырдьык даҕаны ити учуутал хорсун хоодуот киһитэ буолла. Наталья Ивановна, саха интеллигенциятыгар Баһылай Дьөгүрүөбүс киллэрбит Оттон бу Олег Гаврильевич этэр кэпсээнигэр кыттаһан тураммын билэтиэхпин баҕарабын. Ол хаҕына Далан тула биһиги мустар кэммитигэр мин онно эмиэ хам-түм мунчаар этим. Ити норуот бэйэтин ытыктаныыта, норуот бэйэтин билиниитин кэмэ эбит быһыылаах. Ол кэмҥэ Дыгын Дархан, Тулаайах оҕо, аны Михаил Ефимович били норуот бэйэтин төрдүн төбөтүн көрдөнөрүгэр кыах биэрбит эбит. Ол иһин оттон онно били Тыргырлы была, күүгэн эмиэ бар буолла ди. Араас сыһа-халты көрүүлэр истиилэр баарын баар этилэр. Оттохолоборо тэрис үөрэҕэ, уххан хоһоонноро, чэ оннук араас барыта бар буолла. Ол барыта холбоон мин санаабар норуот бэйэтин билинэригэр, ытыктанарыгар, тирэхтэнэригэр үрдээх элбэҕи биэрбитэ. Ону Ону бырыстыгын тохтолго бардыбыт хитэриэх кэпсиэхпит. Бииргэ олоҥ ыраатыман тэйэмэҥ угуйук. Түргэн баайтык буолар Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ биһиги оттон бу бүгүҥҥү ыҥырыллан кэлбит тылдьыттарбытын кытта Баһылай Дьөгүрүөпс туһунан кини хайдах курдук киһи киэнэ кэрэмэһэ, хайдах курдук үтүө тылынан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сүбэлии-амалыы сылдьыбытын ис сүрэхпититтэн истэ дуоһуйа олоробут. Онон дьэ биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Наталья Ивановна, эти Аамай санаабын ситэри Баһылай Егорович ити бу Олег Гаврильевич кэпсээтэ бэйэтин улууһун өрө тардар туһугар, духовнаһын үчүгэйдик киэҥник көрдөрөр туһугар, айылҕатын харыстыыр туһугар сүрдээх элбэхтик үлэлээбит киһи буолар. Ол ол гынан баран холобура кини бу кэнники сылларга баар көстүүгэ кини хайдах да киһи кыайан сыһырар кыаҕа суох кини бастатан туран саха ол кэнниттэн Амма мин санаабар ити бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ сүрдээх улахан суолталаах сахаларга дьыала дии саныыбын тол кыралаан улуустаһыы мэлдьи баар эбитэ буолуо гынан баран ол улуустаһыы үтүө дөрүттээх мөкү дөрүттээх ону үчүгэйдик өйдүүр этэ бу Василий Егорович инньэ гынан ити өттүттэн кини хаалларбыт литературнай нэһилиэстибэтин үлэтин-хамнаһын сыаналыыр буоллахха, кини саханы саха дэтэргэ үлэлээбит киһи. Саха төрдүн билэр гына, историятын билэр гына, онон киэн туттар гына ол туһугар үлэлээбит киһи буолар. Онно ол туһунан мэлдьи этэр да этэ. Онно мин эдэр эрдэхпиттэн тэҥҥэ литератураҕа киирдэхпит биһиги. Ол кэмтэн ылата кини маннык халыыпка киирэр курдук өйө-санаата суох киһи этэ. Кини мэлдьи сонуну, хаҥаны булан этэр идэлээх этэ. Оннуттан Мин санаабар бу орто дойдуга болоххо киһи көрүдьүөһү олоххо таба көрбөт буоллаҕына эмиэ нууччалыы эттэххэ юмора суох буоллаҕына кини эмиэ тирэҕэ суох буолан хаалар. Ол чааһыгар бу дьэ Василий Егоровичка мэлдьи туох эрэ кэпсээн баар буолааччы. Бу айаныттан даҕаны Пантелеймон Пантелеймонович билэрэ буолуо. Кыра даҕаны түбэлтэлэргэ кини көрүдьүөһү булан этээччик, көрөөччүк ол эмиэ кини майгытын уратыта, онтуката айымньыларыгар эмиэ көстөр этэ. Оттон мин бу бүгүн Суруйааччы Союһун председателэ буолан олорон тураммын, биллэн турар, хайдах да билигин кини кинигэлэрин барытын толору таһаарарга мэктилиир кыах суох. Тоҕо диэтэххэ, литературнай нэһилиэстибэ бу нэһилиэнньиктэригэр баар. Ол гынан баран биһиги иэспит дии саныыбын. Ити аныгы кэм былыр ааспыт кэм аартыктарынан диэн кинигэтин биһи хайаан да нууччалыы хаҥардыахтаахпыт. Бу этническэй туохха хаайтаран хаалан хаалара хайдах да табыллыбат. Биһи омук дьонугар, бастатан туран нуучча дьонугар бэйэбит доҕотторбутугар, атастарбытыгар бу Баһылай Харысхал үлэтин хайаан даҕаны төһөлөөх үлэни көрбүтүн уонна биһи норуоппутун үрдэтэн, дириҥэтэн суруйбутун көрдөрүөх тустаахпыт дии саныыбын. Ити биһиги бары бу манна олорор дьон уонна кини талааныгар үгүрүйээччи дьон уопсай сыалбыт сорукпут дии саныыбын. Онто суох ааты үйэтитии киһи хатаан толкуйдуур да кыаҕа суох. Оннуга. Уон оттон бу декада ыытылла турар этинни 11 күнүгэр диэри ол чэрчитинэн Саха театрыгар ити спектакльлэр Хассын көмөлүгүн Хассын көмөл диэн спектакль буолар. Онтон өйүүн учуутал диэн спектакль. Эдэр ыччакка били илдьит курдугунан бүтэр буоллаа дии. Оннугунан бүтэр. Уонна Василий Егорович аата биһиэхэ ити улуу улахан уһуйааччыларбытын кытта биирдэ бииргэ кыһыл көмүс букваннан суруллан турар. Ол иһин буоллааттан ити Саха театрыгар куруук тура туруохтаах суруйааччылар буоллаа дии. Үйэ тухары иһин биир маннык ааттана айымньылара тахса турар туруохтаах суруйааччылар. Ол иһин буоллаҕына бу кэлин даҕаны бу эдэрдэр режиссердар, эдэр артыыстар кини айымньыларын оонньуу туруохтара дии саныыбын. Өссө даҕаны тахсыахтаах, спектакль буолуохтаах айымньыта баар буоллаҕа дии кини айымньыларыгар. Оннука. Ону тэҥ оттон ити хэтинньи бастыы күнүгэр дии аҕыйах ахсааннаах төрүт хотугу норуоттар театрдарыгар Харысхал эбэҥки норуотун үһүйээнигэр олоҕуран суруйбут Кыталык кыыс туһунан Гаса Хунат диэн испиктээкил буолан ааста. Батта. Онно турбута ол театрга. Ити айымньы туһунан кыратык киһистиэҕэ баҕараллар. Мин ол айымньыны аҕыйах тылынан мин турурбатах айымньы. Мин даҕаны үчүгэйдик билбэппин. Ол гынан баран хотугу хотугу норуоттар номохторугар Баһылай Егорович сыһыанын этэр буоллахха ити кини киинэтин уста сылдьан ордук чугастык иннэ сыстыбыта уонна этэбин ди кини тугу эмэ сөбүлээтэ даҕаны ону олох дьиҥнээхтик сөбүлүүр оҥостон туран дириҥэтэн чинчийэр туопсунан суруйааччы диэн бу норуоту дьону киһини тупсарар киһи буоллаҕа дии. Ол иһин кини ити өттүттэн хайа баҕарар буолбут түбэлтэҕэ дуу, номоххо дуу киһини тупсарары үтүө өттүн көрөр этэ. Мин ол, ол айымньыны аахпатаҕым, уонна хомойуох иһин ыҥырыллыбытым да кыайан тиийбэтэҕим. Ол иһин биир ол оннук тыыннаах буолуохтаах. Киһини тупсарар, киһини үрдэтэр, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү үтүөнэн бэйэ-бэйэҕэ сыһыаннаһыы туһунан буолуохтаах ол айымньы. Кини хотугулар үгэстэрин, айылҕаҕа сыһыаннарын, иҥин барытын иҥэринэ сылдьар этэ. Кинилэр бу маннык гыналлар, маннык гыныахха наада диэбитинэн холобура киирэн кэлиэн сөп этэ. Онон ити атын омук үтүө өрүтүгэр аһаҕас буолуу эмиэ ураты Оннук кини Куриловтар кытта эмиэ доҕордоһор этэ Баһылай өрүтүн мунньар этэ таах иддибат хоту ырыттар эрэ барытын кэпсэтэн Холобура Баһылай курдук ити элбэх үһүйээни былыргы кэпсээни билэр киһи аҕыйах буолуо ити Саша Ровна сөпкө эттэ айаннаан иһэн Бу манна маннык киһи олорбута игин диэн уонна ону мин биирдэ санаабытым бу Баһылай билиҥҥи олоҕу кытта тэҥниир былыргыны үһүйээннэри уонна сүүрбэһис сыл сүүрбэһис үйэ ону дара улахан итиннэ роман суруйан этэ Вася диирэ тимнаран Гарсия Маркес буолуохтаар дьэ кыайыахтаах этэ сахалыы хайдара били фантастическай да диэххэ бини бартын кини олох мифология да биллэн турар уоннатан чинчийэр үлэтин бу Пантелеймон Пантелеймонович бэккэ билэр этэ. Ити туһунан истиэххэ Сиргэ Мин өссө Баһылай Егорович биир талаанын өрүтүн кэпсиэхпин баҕарабын кини дьиҥнээх чинчийээччи этэ. Бастакыннан бу Саха сириттэн былааһы сэбиэскэй былааһы сөп-сөппөтөх утарсыбыт биһи биллэр-көстөр дьоммут эмиграция барбыттарын кини бастакыннан суол аһан чинчийээччилэргэ ити аһан биэрдэ. Бүрүө русская эмиграция архыыбын кини аан маҥнай көтөҕөн үлэлээбитэ. Хабаровскайга ол архыып билигин баар. Онно оттон биирдэ эмиэ үлэлээбиппит иккиэн тиийэн. Кини онно ханна описка ханнык туохтар баалларын барытын олох чуолкай билэттир этэ. Уонна туран Соловецкай лааҕырга бара сылдьыбыттара. Онно баран бу сахалар суорума суоллумут лааҕырдарыгар улахан мэҥэ тааһы туруоран кэлбиттэрэ. Онно ол Архангельскай уобаласка экология министринэн Александр Николаевич Дьячковскай үлэлиирэ, ол кини улаханнык көмөлөспүтэ. Онуттан 2008 сыллаахха Аляска киин куораты Жуна библиотекатыгар Михаил Зинович Винокуров баай архыыба баар этэ. Ону үөрэтэргэ республика президенэ Вячеслав Анатольевич Штуров анал дьаһала таххыбыта, бөлөх тэриллибитэ. Национальная библиотека директора Валентина Андреевна Самсонова кини салайбыта. Биэс киһи киирбитэ. Архивтан Эдуард Михайлович Яковлев, институттан мин уонна оттон бастакы суолу тэлбит киһи Баһылай бэйэтэ, библиотека сүрүн үлэһитэ Анастасия Николаевна Алексеева. Бары биэс буоламмыт тиийэммит, онно ровно Хотугу форум ситириилээх комитетин эппиэттиир секретарынан үлэлиир Анастасия Николаевна Божедонова көрсөн, биһиги туох баар боппуруоспутун барытын кини быһааран, онно туох да харгыһы көрсүбэккэбит эрэ биһиги суһаллык үлэлээбиппит. Онно буоллаҕына кини биир улахан докумуону булбута. Туох да суолталаах улахан докумуону. Ону кини биһиэхэ көрдөрбөккө эрэ тута эптэ. Оксе бу еловай арыы Алясканы атыылыыр кэмнэригэр онно атыламматах эбит. Россия иһирэ уотунан хаалбыт эбит диye. Инньэ диэн кэнники кэпсиир буоллаа. Ону ол Степанова диэн биһиэхэ сыһарыллан онно олохсуйбут нуучча тылбаасчыта баарыта ол кэлэн докумуону ылбыта уонна ынтах библиотекардарга илдьэн биэрдэҕэ дии. Ол кэнниттэн ол докумуон сүппүтэ. 2014 сыллаахха бара сылдьыбыта эмиэ. Ол докумуону көрдүү. Уонна булбатаҕа. Ону ол Михаил Зинович буоллаҕына бэйэтэ харыстаан ууран сылдьыбыт докумуона ол курдук дьэ билигин биһиэхэ кыайан тиксибэт. Махтанабыт биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар диэн биир идэлээхтэрим этэллэр, онон студия таһаарыаххайын, кини санаатын истиэххэйин. Алло, үтүө киэһээнэн. Алло. Үтүө киэһээнэн. Дьоро булун. Бокуровскайса Мамаевскайбын. Баһылай Егорович Васильевы харысхалы кытта олох эт саастыы киһибин. Отон алтыан ааспыт кэмнэрдээхпин. Баһылай барахсан дьиҥнээх оттон саха интеллигенэ буоллаҕа дии. Ону ити Олег Гаврильевичтээҕин отон ким даҕаны Пантелеймон Пантелеймонович даҕаны куудагынан иҥин тугунан мытааҕынан сылдьан элбэх сирдэринэн дьоннору тэрийэн иллэ сылдьыбыттара. Саха бастакы дьонно интеллигенцияты суолларынан сылдьыбыттара. Оны олус үчүгэйдик саныыбын. Оту Афанасий Семеновичта, Инна Николай Афанас Макаровта, Инна тиилэри олохтоохторо ото биримит биириини оны тэрийии диэн тыл киллэрэбит. Бу малас кэлэбит. Өп иһиттибит. Мактанабыт. Соловецкай арыыга барыга баһылай оттон биһи эмиэ туохпут олай туох тиллери олох энергетическэй күүспүт. Аны Елена Васильевна Корсуннаах ити идеята этэ. Онно түмсэн барыаххайын онтон Афанасий Васильевич Мигалкин ону өйөөн түмсэн онтон оччолорго онно губернатор ким этэ буолла Михальчук Ильяс Филиппович кини быһа тахсан Афанасий Васильевич Мигалкин кэпсэтэн онтон дьэ онно таҥара үлэһиттэрин игин дьэ онтон түмсэн онно Семен Ермолаев олох наһаа үчүгдүк сылдьыбыппыт онно ол ситиспит ситиһибит ол тааһы туруоруу өйдөбүнньүк онно кэккэ уустуктар бааллар этэ ол гынан баран барыта ол губернатор өйүүр буолаан уонна Саша Дьячковскай олох сылдьыһан бииргэ онно тиийэммит ол сиэр-туом толорон олус диэн мин санаабар үчүгэйдик сылдьыбыппыт кырдьык ити биир эмиэ бэлиэ онно Баһылай суол устата ырыа бөҕө ыллаан дьону тэрийэн олус үчүгэйдик айаннаабыт киһи хаһан да умнубат оннук. Киһи өйдүүн дьэрдиэ. Кини ылсыстаҕына хайаан даҕаны сыһыллан-соһуллан буолбакка күүстээхтик оҥостон туран сылдьар айанныыр идэлээх киһи этэ. Ас-үөл тэрийэн. Ол хайаан даҕаны уонна туох дьону барытын угуйар, батыһыннарар гына ол курдук оҥостон мэлдьи айаннаан сылдьыбыта. Онно чугаска даҕаны ырыттахха ол оннук буолар этэ. Онно ити конфедералистар туохтарыгар сылдьыбытын ити Ермолай Скрябин. Скрябин эттэ. Ол ону кини оҥостон туран эмиэ сылдьыбыта. Уонна инникитин оттон ол горнайдар, арҕаа хаҥаластар билэр, ытыгылыыр, сүгүрүйэр сирдэрэ эбитэ буолуо гынан баран, били Баһылай болҕомтото хатаммытыгар, кини энергетиката хамсаппытыгар ол сир уот эмиэ хайда эрэ олох атын хараҕынан көрүллэр буолбута. Оннук кини бэйэтэ энергетикалаах, халай эттэххэ, оннук бэйэтэ угуйар туора күүстээх этэ. Ордук история вопростарыгар, ордук сиргэ буорга сыһыаннаах, инник дойдуга сыһыаннаах. Онно ити Степан Иннокентьевич Емельянов бэйэтэ Хаҥалас буолла. Онно биһи Илин сурунаал клубун халайааччыта этэ Степан Иннокентьевич буолан дьэ түмсэн Хылай пасек автобуска Пантелеймон баар этэ, онно тахса сылдьыппыт ол тугунан Хаҥалаһынан. Онно Зоя Ксенофонтованы, Зоя Ивановна Ксенофонтованы көрсөн, кэпсэтэн, олус диэн оттон Анна Павел Николаевич баар буолла уйуку. Олус кырдьык дьон ханыахтаах дьону диэн Баһылай өрүүтүн инник диэн этэр этэ. Хөп Илья Владимирович, ыһыахха Баһылай Дьөгүөрэбис доҕоро Москваттан ити Владимир Ероменко диэн кэлэ сылдьыбыттаах. Вот кини доҕоро. Ити бу хайын этэ дии? Бу хайын. Ити туһунан кэпсиирим буолла. Кэргэннээн кэлэ Оннуттан бастаан Мээндигэ кини олорор дьиэтигэр дьыбыттара Баһылай аатынан библиотека кырдьыбыттара. Оннуттан Матрена Николаевна Захарова диэн сүрдээх инициативалаах библиотекардаахпыт. Кини тэрийбит Кровицкий музейыгар Бу көрөбүт. Постоянно туох выставка бар, ким Баһылай Харыстабыл уголога. Оннуттан онно сылдьан онтон буллаҕына бу Еременко бу Мээндигэ турар убукаама дьон. Бу Баһылай Харысхал Мээндигэ баар памятнигар эбэкки ууран, онтон Хоморсуҥҥа Баһылай Харысхал аатынан хабыс саҥа кулуупка кэлэн дьону-сэргэни кытта уунутары кэпсэтэн, онно Баһылай Харысхал оҕо сылдьан олорбут дьиэтигэр туох мемориальнай доска арыйбыттара, оннуттан улахан ыһыах буолан ааспыта. Онуттан бу Баһылай Харысхалы ытыктыыра. убаастыыра үрдээҕин аһыйара олох тута көстөр. Ол оттон быйыл Мээндигэ икки улахан хуруйааччы диэбит. Лев Николаевич Толстой хос-хос сиэнэ эмиэ кэлэртэ. Вот. Аха. Оттон маннык дьоннордоох буоламмыт Мээндигэ ити улахан дьоннор кэлэ бара Төһө да суохтарын иһин бат тикини. Төһө да суохтарын иһин. Мен бииккиннэр Наталья Ивановна бэйэтин туохтара ауралара хаалан дьону ыҥырар, дьону түмэр. Ити Владимир Еремин калын ол бүтүн Союзтааҕы эдэр драматургтар мунньахтарыгар баран билсэр. Бастаан не. Аан бастаан ол быданнаатаҕа дии төрдүнчэ биһинчэ сыллааҕыт аҕа уон үс сыллаахха сыл буоларый. Ол онтон ыла олох тиһигин быспакка доҕордоһон бэйэ-бэйэлэрин өйөөн этэргэ дылы дойдубут ыһыллар буоллаҕа дии. Оттон бу доҕордоһуу ыһыллыбакка күн бүгүнүгэр дылы кинилэр Еременкалар кини туһунан сүрдээх үчүгэй өйдөбүллээхтэр. Уонна ити кинилэри ханаан да туран ити кинигэ нууччалыы тылбаастанан холобура мин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ бүтэйдии эрэйэн эрэ сылдьар буоллахтара дии. Уонна кини бэйэтэ кэпсээбитинэн онон эрэ билэллэр. Ол ол мунньахха сылдьан өссө кини Юрий Полякову кытта билсэр. Уонна то Юрий Поляков диэн билигин биһи дойдубутугар биир улахан классикка тэҥнэнэр суруйааччы буолуо. Билигин ити хаҥырыллыбыт Союзка улахан дуоһунастаах. Ол ону кытта Баһылай этэргэ дылы атах тэпсэн олорор кэпсэтэр, тэҥнээхтик кэпсэтэр киһитэ. Аҕалай диэбитэ дии. Аха, уонна 2018 сыллаахха манна быыбарга диэн ааттаан ол кэмҥэ түбэһиннэрэн Владимир Еременконы уонна Юрий Полякову Нерюнгрига харытыннаран сүрдээх интэриэһинэй айаны тэрийэн олох бэйэтэ турунан туран ыҥыран аҕалан ырытыннарбыта. Инньэ доҕотторо кини тылын ылыналлара уонна күн бүгүнүгэр дылы киниэхэ үтүөнү оҥоруохтарын баҕараллара бу Александр да эбии кэпсиэн сөп ол туһунан ол хайдах курдук киһитин көрдөрөр диэн Оннуга. Оннук дьиэ кэргэнинэн доҕордоһоллор. Ньургуяна Васильевна. Ой, дьэ кэпсэр сиэнин истиэххэ. Москва куоракка тиийэммин билбэт көрбөт иним буоллаҕа. Ону бу аан бастаан биһиги кинилэр олорор дьиэлэригэр тиийбиппит Еремикалар. Ону итиитик истинник көрсөннөр бу харысхал табаарыспыт сиэнэ диэннэр миигин үтүөтүк туттан тутан илдьэ сылдьыбыттараттан. Ытыс үрдүгэр илдьэ. Ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьыбыттара биир бириэмэ. Ону на ото чэйдээммит биһиги кэпсэтэр буллаппыт дьэ. Бу хайда бисибиккитий хайаабыккытый диэн. Ону Владимир Еременко туох диир кэпсээннээх. Бу ити мунньахха эдэр суруйааччылар мунньахтарыгар столовойга киирбиттэригэр биир да миэстэ суох үһү. Ону ол туохтар тойоттор эрэ туохтарыгар остуолларыгар миэстэ баар үһү, ону ол Еременко ылан кинини ыҥыран ылбыт. Ону кэлэн олорон баран туох диир эһээм бу олохтоон тойоттор кытары эбиэттээбит эбиппин диэн ыйыр ахтар этэ диэн кэпсээннээх этэ. Уонна оннук ол улахан дойду тэбэр хүрэр Москваҕа игин үчүгэй баады көссө чэйдэтин. Переделкинаҕа. Переделкинаҕа. Биһиэ көрөөччү кыттыгар дииллэр истиэххэйиҥ. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Иһиллэр да? Олус үчүгэйдик иһиллэҕин, Иван Леонидович. Баһалыст. Уйбаан туран тайап. Харысхалга санааларбын этиим эрэ. Дьэ бу харысхал курдук ки эриэккэс Сүүс киһитэ биир, биир киһи көстөн кэлэрэ буолуо, народнай диэн киһи эттэ. Тоҕо диэтэргэ бу киһи норуокка төрүт чугас киһи, норуот ханнык баҕарар араҥаҕа төрүт үчүгэй баата аламаҕайдык кэпсэтэр киһи бэртээхэй бу 75 сааһыгар икки, икки санаабын этэбин. Бастакытынан, Михаил Зиновьевич Винокуров диэн туох коляскаҕа 5 миллионнаах Туга архива сытарын манна ааларга дьирээлэспиттэрин итини олоххо киллэриэххэ баар этэ дьигинэ эттэ. Туруорсан, ону суруйааччылар туох диэхныыллара иккиһинэн харысхалы бу төрүт дьон сөбүлүүр киһи тугун суруйааччытын маннык Дьокуускай куоракка памятник оҥоруохха баар этэ буолла. Дьон көрөр манна элбэх киһи сылдьар иһигэр. Ити вопроска суруйааччылар хаалар хайдаҕай? Дьэ махтал. Да, инне туох аналаахпыт Талибан. Оттон архив кэлэн турар ээ. Төһө кыалларынан кэлэн билигин национальнай библиотека аһытар, бу ол ыалай бөлөх баран үлэлээн төһө кыалларынан аҕалбыта. Уонна анараа Аляскалар барытын нэлэс гыннарбат ыаллар олороллор. Кини кэриэһин хаалларарын хаалларбыт гынан баран бэт кэмчилээн биэрдилэр быһыылаах диэн мин холобураһыан алыыбын. Пантелеймон Пантелеймонович эбэн этиэҕэ. Онтон памятник туһунан буоллаҕына ол суруйааччылар биһи иккилиибитинэн туруоруо этибит. Ол гынан баран памятник дьыалата үрдээх уустук. Үп-харчы таһынан өссө арааһынай бигэргэтии, сэбиэт чахчы бутуруохтаах диэн быһаарыы игин бөҕөтө наада. Ону өссө даҕаны туруохтаах даҕаны классик да дьоннорбутугар суоҕун туһунан биһи өйдүү билэ сылдьабыт. Инньэ гынан манна холобура бүтүн республикаҕа оннук кыаллар диэн этэр кыаҕым мин суох. Архыып Уонна ол туһунан библиотека дириэктэрэ туох да өр сыл үлэлээбит дьахтар этэ. Ол буоллаҕына Баһылай Егоровы ойуччу тутан киниэхэ туох биэрбитэ микрофиши диэн. Ол аата Михаил Зинович Винокуров архыыбын хаамай сүрүн туоҕун түһэрэн ылбыттар. Ол микрофишины буоллаан киниэхэ биэрбитэ. Валентина Андреевна буолбакка, ону буоллаҕына Баһылай Егорович буоллаҕына хоруйан күлэр буолла. Бу миэхэ биэрдилэр. Эйиэхэ биэрбэтилэр. Онон мин сиэппэр уктабын дии. Ону ол отой биллэн турар кимиэхэ Валентина Андреевнаҕа директор национальной библиотека директорыгар биэрбитэ. Уонна оттон туох баар туһааннааҕын, наадалааҕын, сыаналааҕын сүүйэн ыламмыт копиялаабыппыт. Оннуттан ол копиятын барытын бу национальнай библиотекаҕа фондатыгар киллэрбиппит. Билигин оттон чинчийээччилэр үөрэтэллэр Винокуровское чтение диэн уже хаһыс төрдүс туоҕа буолла. Онно конференцията онно дьон интэриэһирдигиир кэрэхсиир докладтарын ааҕаллар. Өп, дьэ махтал. Биэри бүтэрэ бу кэллэ. Оттон бу өссө да киһи элбэҕи кэпсэтиэ этэ, чахчы норуот киһитэ, бииртэн биир тахса турар. Бу дэкээдэ чэрчитинэн тэрээһиннэр буоллулар, ону холобура эһиэхэ истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ этиэҕи баҕарыллар. Этинник күс күнүгэр Балыытын Ойуунскай аатынан литература түмэлигэр Айыы кыһата оскуола уонна Амма түмсүү холбоон харысхал олоҕор айымньыларыгар анаммыт научно-практическай кэмпириэнсийэ ыытылынна. Этинни үһүс күнүгэр баһылык харысхал айымньытынан уһуллубут Сүтэрсиби сүрэхтэр диэн уус-уран киини сүрэхтэниитэ буолбута уонна бэҕэһээ Национальнай библиотекаҕа ааспыт кэм аартыктарынан диэн харысхал кинигэтин документальнай романын тула кэпсэтии төгүрүк остуол буолла. Дикээдэ түмүктүүр тэрээһинэ Емельян Ярославскай атынан кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Баалай харысхалга анаммыт быыстапка экспозицията этинни тохсус күнүгэр арыллы уонна тохсунньу ыйга диэри туруоҕа диэн тэрийээччилэр этэллэр. Батта. Дьэ онуттан түмүк ана мүнүүтэлээхпит биир икки тылынан. Наталья Ивановна, чэ. Аалыст. Оттон суруйааччы биллэн турар кини аата үйэтити үйэлэргэ хааларыгар. Отто Баһылай Харысхал биллэн турар үтүө киһи, кини аата үйэлэргэ хаалыахтаах. Ол бастатан туран кинигэлэригэр тиийэн анньыллар. Онон биһиги билигин кини литературнай нэһилиэстибэтин бу дьонноро тутан, харайан, туох бэчээттэнэр кыахтааҕын ону бэрийиэхтэрин баҕарабыт. Уонна то мин эппитим курдук ааспыт кэм аартыктарынан диэн кинигэни нууччалыы тылбаастарга кинилэр биһиэхэ көҥүл биэрэр буоллахтарына биһи онно үлэлэһиэ этибит дии саныыбын. Көмөлөһөр дьон да көстүөхтэрэ. Оннуттан суруйааччы Ордук бу Баһылай Харысхал курдук норуотун үрдэппит, норуотун аан дойдуга ааттаппыт, норуотун бэйэтин ытыктаныытын тэрийэн биэрбит киһи туһунан мин санаабар инникитин даҕаны өй-санаа сайда туруо чинчийээччи, аны кини үлэтин чинчийээччи, аны кини айымньыларын чинчийээччилэр кэккэлэрэ хаҥыы турдун диэн мин баҕа санаабын этиэм этэ. Оннук, оннук эрэ буллун диибит. Эһиэхэ махтанабыт. Бүгүн кэлэн чахчы бу саха норуотун бэйиэтэ Баһыл Дьүгүрэбис туһунан кэлэн кэпсээн, сырдатан, кинигит талтыспыт үтүө түгэннэргитин ахтан санаан аспыккытыгар, чахчы бу үтүө киһи аата умнуллубат, кини аата үйэлэргэ ааттана туруоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит сэргээн көрбүкүтүгэр махтал, манан биһи түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолуҥ, кэлэр нэдиэлэ көрсүөххэ диэри.